Abe Tony. Ah. Baa kaba, Pak? Alhamdulillah, duduak. Dari ma? Awak dari Sungai Garinjang. Acara tu? Ah, pai wirid. Pai wirid. Lai tahu Ngku kini ko masalah covid ko, Ngku? Lai, Pak. Masker Ngku ma? Beko Ngku, virus ko. Lai, Pak. Ah, pakai dulu. Pakai masker. Pakai dulu. Itu untuak manjago Ungku dan manjago kawan di sabalah Ungku. Masker Tuangku untuak kawan, masker kawan untuak Tuangku. Bagarati? Alah, Pak. Alah barasiah. Ini gagah, Ungku. Gagah bana ko Tuangku. Pasan tu talua jago. Jadi, itu bisa utang, Pak? Utang tu beko lah, kito pikia juo aman. Urang kadai talua ciek. Ah, batanyo batua. Utang tu dari wirid tadi. Iyo. Berarti Tuangku, Allah memikirkan keselamatan umat Tuangku, nak? Iyo, umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad. Iyo. Ah, Tuangku ni mamikirkan keselamatan Tuangku tadi. Contohnyo, Pak? Contohnyo, macam ni tadi Tuangku turun dari motor, ndak ado pakai helm. Aduh, lupo ambo, Pak. Dek tasasak wakatu tadi, Pak, pai wirid. Ah, tu nah, lupo mambawa helm. Ah, itu memang kebanyakan urang ko model itu. Inyo peduli dengan urang lain, tapi inyo ndak peduli dengan dirinyo doh. Ayolah, salah. Apo caro itu, Pak? Caro e, ndak baa doh. Bisuak kalau Ngku pai bawa motor, pakai helm. Pakai helm ni, Pak, yo? Pakai helm. Makasih banyak, Pak, nasihatnyo, Pak. Tu, Pak, pai tu lai. Yo, ka pai, Pak, awak tarasa tadi. Lah sudah, kito pai. Urang kadai. Awak pai dulu, Pak, ah. Pai aja dah. Tapi apak mambayia, eh? Ah, iyo ka tibo tu. Iyolah, sudah. Alah. Alah. Makasih, Pak. Ayo, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lalok jalan tu.